Sisanya ada, sisanya. Sisanya, sisa dimakan kucing apa enak? Ya udah, yang penting gua makan nih hari. Udah tenang, Tong. Nah, kalau gitu abang mau nyari warung lain. Makasih ya. Kasih ya, Tong ya. Tong, kalau gitu besok kita belanjanya mesti lebih banyak lagi, Tong. Jam segini aja tamu masih pada dateng. Iya, Mak. Yaudah, kalau gitu besok kita belanja yang lebih banyak aja. Yang lain pagi-pagi udah pada sarapan. Gua. Kenapa sih? Biar gua bego. Lagian lu pakai duduk di situ. Udah ketahuan ada orang lagi ngepel. Makanya Lim, jadi orang tuh biar pintar. Biar jabatan lu naik jadi ketua musola, biar bisa nyuruh-nyuruh orang. Payah lu. Kalau gua jadi ketua musola, lu mau jadi marbotnya gua suruh-suruh. Enak aja gua jodohin sini lu. Menteri Agama. Alhamdulillah. Pak Ustadz, pagi-pagi udah sendawa, nikmat bener. Abis makan apaan, Pak Ustadz? Gue nih abis mampir di restorannya Sintong, masakannya Sintong. Nih, tuh mantep, men. Udah gitu gratis lagi. Wah, Tim, kalau begitu kita buru-buru ke sono nih. Ke restoran Sintong, gratis. Pas banget. Lu mana? Bersih ini musola. Kan mau dipakai sholat Jumat ntar. Gimana sih lo? Pak Ustadz bagaimana sih? Udah pikun apa? Ini hari Kamis, Pak Ustadz. Hah? Hari Kamis? Astagfirullahaladzim. Puasa Senin Kamis gue batal dong ya. Gara-gara gue makan di restoran si Entong nih. Astagfirullahaladzim. Emang rakus ketahuan. Ya udah buruan. Udah ya. Assalamualaikum Pak Ustadz. Assalamualaikum. Mau kemana lo? Kalau bicara soal gratisan, itu lebih mantap, lebih enjoy. Malu-maluin aja lo. Jangan kayak orang susah. Semua cari gratisan. Oh, jadi lo nggak mau? Nggak mau. Yah, lagu lo. Prak. Tuh, gua kata juga apa tuh? Bini lu udah nonton. Udah di rumah. Salah gue. Apa kabar cintaku? Sayangku. Darling, darling, aduh, makan gak kobok. Darling, darling, dadar guling. Pok, kalau nangkap si Salim, tangan empok boren abu supaya nggak licin. Si Salim kan kayak belut. Tangan lu kalau ngomong, mulut lu kayak belut. Enak aja lu. Empok biang lingsang ngomong. Abang mau kemana? Ayo mau nyari sarapan, Pok. Ya! Ngarap no di koran. Kita sarapan bareng yuk. Ya, yuk. Traktir aja ya. Tong, tambah lagi satu piring. Iya, Pak. Di mana sih, Bang? Nah, ini restoran, udah lapar nih. Restoran? Nih. Wih. Kirain mau dibawa ke kafe yang ada AC-nya. Nggak taunya restoran panas kayak begini. Dari mana-mana. Pak. Ya elah, Pok. Jangan suka kentut sembarangan, Pok. Lagi banyak yang maem. Makan. Namanya juga orang nggak tahu diri. Duduk kali. Tong, gue mesen semur jengkol, Tong. Buset. Lu ngapa sih lu? Lu malu-maluin aja lu. Di sini kagak ada semur jengkol. Nggak ada. Lu, Tong, gue pesen sop congor kalau ada. Karena bacot gua, sungguh terlalu. Paling juga yang ada makanan basi no di sono. Bagus juga dimakan sama tikus. Hah? Kebakaran! Mas, tolong Pak. Norak amat sih tuh orang. Telepon berakhiran. Telepon. Ih, norak banget sih. Kebakaran. Apanya tuh? Bang Salim, Bang Samin, emangnya ada duit mau makan di mari? Lah katanya gratis. Kagak ada yang gratis lagi zaman gini. Tadi katanya kata Ustadz Somad gratis. Tuh. Iya, kalau Pak Ustadz kan beda. Dasar mata duitan, maklum orang susah. Udah deh, yuk. Mendingan juga makan di rumah ayah. Ngapain makan di restoran janda gatel? Ayo cepetan. Udah makanan gak enak, kompor yang meleduk. Ayo cepet. Memet, yaitu namanya Me2T alias Memet. kemarin bukan mau beli. Lu dagang pada berisik semua nih. Lu kaget tahu nih gigi gua lagi sakit. Oh, sakit gigi. Terus apa urusannya sakit gigi karo rumah makan mama ke? Hah? Gara-gara lu teriak-teriak nih, gua jadi datang kemari. Lagian kalau gua mau makan kagak bakal di restoran lu. No, di restoran Sintong. Awas lu ya, sekali lagi lu berisik, gua obrak-abrik di warung lu. Emang sing tuku kok dewek ha? Akeh penduduk nenek. Jadi apa sih rasanya udah entong ha? Awas. Minggir. Kenapa? Mau pesen juga nasi goreng. Lumayan hari ini laku banget. 100. Sampai susah ngitungnya apa nih? 100.000. Heh, emangnya orang bisa apa? Hah? Pret. 400.000. Mau pesan apa? Gue nggak mau pesan apa-apa. Gue juga punya restoran di sana. Tong, ayo tambah lagi telur ceplok ala Batavianya ya. Pakai atraksi, Tong. Beres, Pok. Lu nih bisa atraksi. Emang. Ayo, Tong, ayo, Tong. Jeka, siapin piring. Sok-sokan. Tangkap. Sekarang terus, sekarang. Met, sekarang lo puter, Met. Gue puterin. Balik. Banyak pelanggannya. Apa emak bilang? Pok, celingak-celinguk aja, lapar ya? Iya, Pok. Ayah mau makan kepiting rebus. Ada nggak? Jangan kata kepiting rebus, kerang keong ubur-ubur juga ada. Yuk, masuk. Aduh, tarik, Nek. Udah gimana sih? Ayah kan mesennya kepiting rebus, bukannya kepiting hidup. Ya, maaf, Pok. Tadi kita Polela, tahu begini ayah mendingan ke restoran di Sintong aja deh. Waduh, jangan. Alhamdulillah nih, restoran kita laris banget hari ini ya. Iya, Tong. Cika seneng banget kalau jualannya terus-terusan kayak begini. Nih hari abang ulang tahun. Abang mau traktir temen abang. Nah, abang pesen makanan spesial, menu spesial yang ada di tempat Entong. Maaf nih, Bang. Belanjaannya lagi habis. Jadi, Entong harus belanja dulu. Yang bener, Tong. Masih gini hari udah habis. Sisanya ada, sisanya. Sisanya. Sisa dimakan kucing apa enak? Ya udah, yang penting gua makan nih hari. Udah, tenang, Tong. Nah, kalau gitu, abang mau nyari warung lain. Makasih ya. Kasih ya, Tong ya. Tong, kalau gitu besok kita belanjanya mesti lebih banyak lagi, Tong. Jam segini aja tamu masih pada dateng. Iya ya, Mak. Yaudah, kalau gitu besok kita belanja yang lebih banyak aja. Selamat datang ke restoran. Silakan duduk. Selamat datang. Pok, saya pesan apa telur ceplok ala Batavia 3 ya. Tulis 3. Batavia. Minumnya jus. Sama catat sih, catat. Met, tolong dibikin enak ya. Oh, pasti. Pasti. Aduh. Keren, Bos. Met, cepet ya, Met ya. Bos, gitu. Bos, atraksi. Kasih entong. 1, 2, 3. Ya, Aduh, panas. Aduh. Aduh, bapak cantik-cantik. Udah, nggak apa-apa. Dia udah biasa, Dasar koki nggak becus. Ayo kita pergi. Bang. Masa iya sih? Udah jam semari, kagak ada atupun pelanggan yang datang ke restoran aye. Mana tadi tangan aye digigit kepiting lagi. Gue rasa nih ada yang nyirep rejeki gue nih. Pasti si Pak Mejanda 3 bulan tuh, sirik. Itu kan bini lu. Ngomong aja ngapa? Lagian ngapain sih mak ikut-ikutan entong? Apa? Sorry ya. GMC, mak ikut-ikutan anak maling. Emak cuman buktiin kalau emak juga bisa bikin restoran seafood. Seafood, Mak, seafood. Udah. Udah kagak usah ngajarin, mak lebih pinter. My darling! Mak, sini dah, sini. Makan di restoran aja ya. Lu kagak lu? Kagak ada pokok, kagak. Abang pasti lapar, Bang. Ntar ya disuruh bayar lagi. Ya, aduh. Kagak, Bang. Gratis, bener. Miss Lela, Mr. Simon gimana? Makan no daun di belakang.